АллахӀ Дала къинхетам бойла дуьнен чохь, эхартахь Делан дуьхьа болу вежаршах. ТӀевахар Делан дуьхьа долуш, дӀасакъастар Делан дуьхьа долуш. ВаллахӀи, доккха беркат ма ду оха дуьнен чохь, оха гӀийла дуьнен чохь, къонах волчун дика доттагӀа карор. Хьан дика цунна дика а долуш, хьан вон цунна сингаттам, гӀайгӀа-бала а болуш. Къонахчуьнга хьайн гергарло кховдадахь, цунах накъост хуьлу хьуна, цунах доттагӀа хуьлу хьуна. Цуьнан дог хьайгахьа доккху ахь. Къонах воцчуьнга хьайн гергарло кховдадахь, цо ямарта дог доху хьан, хьан хазачу дийнахь мостагӀа хуьлу хьуна цо. ЦӀа-цӀа пис стаг иза гергарло ма леладелаш, хӀунда аьлча цунна ша-ша бен доттагӀа ца хуьлу. Кхоьручунна царна накъостал ма лелаш, цунна цхьа хазачу дийнахь хьан ког тасабеллачу метте хьан юьтур ву хьо, и ша вер ву, цо дог дохур ду. Дала цхьа барт бойла бусалба нехан. Дала декъал дойла нохчийн къам, билан дела.